Ով ամուլ կիներ, Աստուած քու կողքդ է, որ քու վիրաւորուած սիրտդ բժշկէ, որ դուն կ'ըսես՝ ամուլ եմ, զաւակ չունիմ, սիրտդ ցաւերու մէջ է, սիրտդ վէրքերու մէջ է, ուրիշի պզտիկին կը նայիս, դուն սիրտդ կը հալի։ Աստուած քովդ է, որ սիրտդ բժշկէ, միայն սիրտդ ալ չէ, քու արգանդդ ալ կը բժշկէ, ու դուն կ'ունենաս սերունդ, եւ որ Աստուծոյ անունը կը փառաւորէ։ Հալելույա։ Եթէ դուն 40 տարեկան ես, 50 տարեկան ես, դեռ զաւակ չես ունեցած, սիրելիս, չի լսես մարդոց խօսքերուն, որ բժշկութիւնը կ'ըսէ, որ չի կրնար մէկը ասկէ վերջ զաւակ բերել։ Բժշկութիւնը չի որոշեր դուն կը բերես կամ չես բերեր, Աստուած կը որոշէ։ Քու մարմինը Սուրբ Հոգու տաճար է, դուն զաւակ պիտի ունենաս։ Քու մարմինը Սուրբ Հոգու տաճար է, կը լսե՞ս։ Քու ամէն մէկ էութիւնն ու քու ամէն մէկ օրգանդ, քու ծուծն ու ոսկորներն ու յօդուածներդ Աստուծոյ ձեռքերու մէջ է։ Աստուծոյ ձեռքերու մէջ է։ Եւ ինքը քեզի այնպէս զաւակ կու տայ, որ քեզմէ աւելի Աստուծոյ կը ծառայէ։ Անոր համար լաւ ծառայէ, որ քեզմէ աւելի ծառայէ։